Anggi bener. Mon. Bener nih kembali buat gua. Balik lagi awas lu ya. Iya, Mon. Ganggu aja. Untung belum ngapa-ngapain. Tadi sampai mana ya? Oh iya. Anggi bener masih jomblo. Bener, Mas. Lagi ngapain lu, Mon? Lagi baca majalah. Wah, baca majalah. Bilang aja, Mon, lu lagi lihat gambar-gambar cewek. Baca majalah. Emang kenapa sih? Mon, kalau lama-lama ngeliat gambar cewek, lu bisa ngiler. Aja lo. Emang gue tukang ngiler. Dol, Mon, ada apa sih ini? Pagi-pagi udah ribut. Ini tante, si Abdol. Masa bilang teman tukang ngiler, ngeliat gambar cewek doang. Loh, memang bener teman ngiler, Dol? Bener, mah. Lihat aja tuh bibirnya, sampai doer begitu. Iya ya. Kok tante malah dukung si Abdol sih? Ya iyalah, Mon. Masa ngebelain lu yang cuma numpang di sini? Iya kan, Mah? Iya, Mon. Bener kata Abdol. Anak sama mak, sama-sama. Gila. Mon, lu mau kemana? Gue mau keluar. Keluar udah keluar, tapi majalah tinggalin dong. Ah, itu aja kok marah sih, Mon. Mon. Gue bingung sama si Abdol. Kenapa sih tuh anak bawaannya sirik mulu sama gue? Apa dia sirik sama kejelekan tampang gue? Loh, Lis, kok lu kemari sih? Kan gue belum butuh duit. Ya udah, Mon. Kalau gua nggak boleh kemari, gua balik lagi deh. Mon, sebenarnya gua ada informasi penting buat lo. Lis, sini dulu, Lis. Ada berita penting apaan? Begini, Mon. Gua punya kenalan cewek. Katanya sih lagi nyari cowok. Yang bener, Lis. Bener, Mon. Masa gua bohong sih? Emangnya lo sarapan pagi aja bohong? Ah, emangnya bohong? Kayak nasi goreng, jadi sarapan. Lis, tapi ceweknya cantik nggak? Lu dong, giliran denger cewek aja langsung keluar. Berarti tandanya gua masih normal, Mon. Oh iya, berarti lu masih normal, Dol. Kalau enggak kan sama kayak Muklis. Kok gua sih, Mon? Emangnya gua kagak normal apa? Muklisnya itu bukan Muklis elu, Klis. Muklis kampung sono, no. Nggak jelas tuh kampung mana. Oh, gitu ya, Mon? Ya udah, Klis. Sekarang di mana ceweknya? Kok jadi lu yang nafsu sih, Dol? Kan Muklis yang ngasih informasinya ke gue. Tapi kan lu numpang di rumah gua. Bener, Mon, kata si Abdol. Ah, lu, Klis. Sama aja kayak Abdol. Sama-sama laki-laki. Sama-sama bikin keki. Gue yakin cewek itu tidak menilai dari cakep atau tidaknya tampang dari cowok itu. Tapi yang dinilai adalah ganteng atau tidak muka dari cowok itu. Mon. Sekarang kita saingan. Siapa di antara kita yang bisa ngedapetin tuh cewek? Oke, siapa takut? Ah, jadi sekarang kalian berdua saingan ya? Iya, Tante. Kita berdua lagi saingan untuk ngedapetin cewek cantik. Mah, menurut Mama siapa sih yang paling ganteng? Abdol apa Temon? Kan Abdol ya, Mah? Ya iyalah, Dol. Pasti kamu yang lebih ganteng. Tuh, Mon, dengar. Tapi banyakan mana, Tante? Temon apa Abdol? Ya jelas banyakan kamu lah, Mon. Tuh, denger nggak lo, Dol? Mah, emangnya si Temon banyakan apanya sih dari Abdol? Giginya, Dol. Ah, anak sama emak, samanya. Sama aja maksudnya kan, Mon? Nah, lu tahu tuh. Mon, Mon. Kok sekarang jadi gede ambeknya sih? Biarin aja, Mah, daripada gede giginya. Mau kemana lu, Din? Rapi banget. Mau kondangan? Enak aja kondangan. Gue mau ketemuan sama cewek cantik, Dol. Emang ada cewek yang mau sama lu, Din? Jangan menghina lu, Mon. Gue juga manusia, paling ganteng lagi. Emangnya lu si buruk rupa yang jomblo seumur hidup? Hahaha. Kayaknya kalau temen si Din emang udah dikutuk. Jadi jomblo seumur hidup. Ah, enak aja lu, Dol. Lu sendiri aja jomblo. Udah. Sesama jomblo dilarang saling mendahului. Emangnya Metro Mini kagak boleh saling dahuluin? Din, lu mau dikenalin sama cewek yang mana sih? Rahasia, Mon. Mau tahu aja. Gue mau dikenalin cewek sama Muklis. Hah? Jadi si Muklis juga mau ngenalin cewek ke elu, Din? Yoi, coy, yoi, yoi, yoi. Brengsek si Muklis. Masa cewek dikenalin ke semua orang? Maksud lu apaan, Mon? Si Muklis mau ngenalin gue ke cewek juga, Din. Ah, kalau gue sih nggak takut kesaingan. Kecil. Kalau cuma tampangnya pas-pasan kayak lu berdua. Si Muklis juga kan tahu bahwa sesungguhnya cewek cantik itu jodohnya sama cowok yang ganteng. Kayak gue. Enak aja lu, Dol. Semua orang di komplek juga tahu kalau orang yang paling ganteng itu cuma Temon gitu loh. Hah, sirik aja lu, Mon. Kagak boleh orang ganteng dikit. Mau ngikut, ngikut aja. Kenapa si Muklis lama banget ya? Mon, ini dia cewek yang gue ceritain. Kalau ini mah cantik banget, Klis. Gue nggak nolak, sumpah. Ya udah, Mon, kenalan. Oh iya, Andi, Temon Alpocino Cervico Sopongiro. Ah, udah jangan lama-lama. Ntar nyetrum lagi. Tegangan lu kan tinggi. Oh iya. Masih inget aja lu, Klis. Pernah gue setrum. Klis, gue minta tolong ya. Minta tolong apaan, Mon? Tolong beliin rokok KPBL. KPBL. Yang gue tahu KPK sama KPU. Kalau KPBL apaan sih, Mon? Kagak perlu balik lagi. Ya udah, duitnya mana? Nih. Tapi ingat, belinya di Kerawang. Jalan kaki. Iya, bawel amat ke sinden. Mon, kembali buat gue ya. Ambil, Klis. Tapi si Abdul tahu nggak? Aman, Mon. Oke, Klis. Ya udah sama. Iya, Mon. Anggi bener. Mon. Bener nih kembali buat gua. Balik lagi, awas lu ya. Iya, Mon. Ganggu aja. Untung belum ngapa-ngapain. Tadi sampai mana ya? Oh iya. Anggi bener masih jomblo. Bener, Mas. Heh, Klis. Mana ceweknya? Tipu doang lu. Gua nggak nipu, Dol. Ceweknya lagi sama Temon. Lagi dirayu, Dol. Yang bener lu. Ah, lu nggak percaya banget sih. Lu lihat aja sono ke dalam. Hah, brengsek si Temon. Cepet gua. Jadi bener, Anggi udah putus sama cowoknya. Bener, Mas. Kalau bisa, jangan sampai nyambung lagi ya. Kalau gitu, sekarang Anggi lagi nyari cowok lagi dong. Bener, Mas. Bagaimana kalau Mas Temon jadi Pak... Bon, jangan GR dulu lu. Saingan lu bukan cuma Udin, tapi gue saingan terberat lu. Iya, gue tau, Dol. Lo saingan berat gue. Tapi kan lu menangnya cuma di berat badan doang, alias endut. boleh kan milih siapa yang jadi pacar Anggi? Boleh.